Hari ini aku mau makan rujak timun Royco. Dari kemarin penasaran banget sama rujak timun ini. Katanya sih enak ya. Ini aku pertama kali coba. Temenin aku makan yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Not bad. Seriusan unik banget rasanya. Itu susah ngejelasinnya. Rasa timunnya nggak begitu berubah, cuman ada gurih ya, jadi ada gurihnya. Enak kok. Ini mau nyobain, ini masuk. Halo. Hmm.